Ja i widzę o moich kamratach. Ja sam porząd rozprawiam o roztomajtych kamratach, kamratkach, o sąsiadach, sąsiadkach, którzy jeszcze żyją albo już zemrzyli i ja ich prawucko mianuję tak, jak im dali na chrzcie, albo mają po ojcach. Drug da coś ich zweksluje, co by się tam w to zatela nie ciepło. Godowych o tych ze którymi jakoś ich sznapsa wysłepowych, o baba, które trefią w raje naszego konsumu. Przejca to jest moja dziedzina, moja domowina, mój plac, kole familoka, moje sztreki, cesty i ulice, jak się urodził, ich net 70 lodzek przetyrą. Tak też ci było ze jednym kamratem ze mojego betonioka, Bercikiem od Majzliny. Pora wiców szpasów śnim, że już sam na szkryflą, a on są i jego babas i synek radzi mieli słuchać w radioku tego, co ja też mam tam i co ja też tam o nim fanzola. Tela, co wczoraj pisło, ginęło 8 lat, jakśmy go na Józefce pochowali. Miał ci dziepiło, albo już 65 lat, pyta go jeszcze można nie wspominał, tela, co już było umrzyty. I sami się wspomniał taki fal, który przytrafił się temu Bercikowi. Ten Bercik za jednym istnym poprali się po pyskach, a że wylandowali w Egerycie. Słuchajcie, gizdy, pado sędzia, mocie mi tu zarostki, niech we słuchatelnicy, u faroża powiedzieć, z kulicego żeście się tak pohatrasili. Abo, panie sędzio, go do Bercik, ten gorol mnie sponiewierał, on mi ganz, ale to blank ubliżował, jak 100 pieronów mi naważył. A jak ci, on was, panie Bercik, obraził. Ano, powiedział mi przy ludziach, how do you do? No przeca to nie ma obraza, on was, panie Bercik, ino pozdrowił po anglicku. How do you do? Myśla, i że nie ma się co gorszyć i możecie zgodliwie się grace podać i dalszy się nasa nie awrygować. Tak też oni zrobili, a już przy drzwiach Bercik se tak myśli. No i on ten gorol mnie i pozdrowił. Ale czemu powiedział mi na ostatek złomany? Ach, ale to już tak jest, i że nie jeden słyszy, co dzwonią i nie wie ino we wtorym kościele. Ten widziec można już nie taki gryfny, a ja go sami wspominam z kuli tego, co to był mój richtig wicny, szykowny i sztramski kamrat. I tak ci się zamiarkuje, co się ani on, ani jego babeczka nie pogorszą, kiej żykna jeszcze jeden szpas, kiedy rodali o nim kiedyś, kiedy jeszcze baką na grubie. Bercik przylazuje po geltaku ze popołudniowej szykty, a było ci to już mocka po 12, nawalony jak fliger. Ego gryfno babeczka już zmiarkowała przodzie, jak to będzie, łoblikła się tako biało poszpa i nie poradziła ci się na niego w antryju doczkać. Kełnino w los, ta wyfukła i ryczydzi. On się decko przelęknął, ale sztram się pytał. A ktoś ty jest? A dyć duch ze naszego Kirochowa! Jeronie, to dobrze, Bóg już myślał, co to jest moja baba. Ale to już można by było śluzę tymi umrzykoma, chociaż się mnie te roski wspominałem, roztomaj te fale nie tak daleko od niemocnych. Kiedyś za pieronem starego pierwej, baba odwywanego pniokowego weteryniarza starego Pilawy polazła do richtycznego doktora, co by ten doktor przyszedł do domu tego weteryniarza obadać. Słuchajcie, no panie Pilawa, golejcie mi sam zaroski, jak się oni czują. Seniork Pilawa miasto mu odpowiedzieć, jak człowiek wejrzał się tak na tego doktora i polekuśku go do. I o tam wiedzą oni, panie doktorze, swoich pacjentów, swoją godzina się o nic nie pytam. Ja ich ino kurieruję, wiedzą oni. Wossa moja staro też nie obsztalowała na osprowki, ino co byście mnie wyleczyli. Doktor pokiwał głową, napisał wielgachny recept i padł do starej Pilawiny. Słuchajcie, ino Pilawino. Tu macie mocka pilów i roztomajtych szpriców. A kiejby te moje medykamenta nie spomogli waszemu chopowi, to możecie go, Pilawino, nie skorzy zarżnąć, zaciukać. No i sobie nie było i na uwiców o moich kamratach, wspomniał mi się jeden inszy fal. Po kwansko się jak zawdy bez tydzień do Petra napiło. A i że mi jakoś ich ostatnio coś ich gleberka sztinkrują, poszedł do tego doktora od pierwszego kontaktu, do takiego, co tam wiele nie hilfnie, ale można też i nie zaszkodzi. Wiecie, panie doktor, coś ich mnie od dłuższego czasu, rano głowa boli, na żiganie mnie bierze, co ja mam robić? Musicie, panie Eugen, każde rano brać Alchaprim, padł mi na to doktor. No ja miarkuję, a co na odwieczesz, panie doktorze? Ano, przecznikiem to
To co zawdy, panie Eugen. I to styknie, bo dochos, panie Eugen, to już nie sztymują słowecka ze śpiewki. 100 lat, niech żyje nam i no trzeba, panie Eugen, zaśpiewać. Jeszcze róz, niech żyje nam. Teraz jeszcze sztymuje jedna powiarka, można to było tak na richtig. Mój kamrat cierpiał, snosił męki, u niemu się ścigało bez sołkie życie, ale już teraz endlich dychał ze srogą rułą bez pokoju, bo jego stary się zemrzyło. I człowiek net każdy sam tukaj wele mnie się raduje jak nowochętor, kiedy miło sprawił łoński tydzień swój cufal. Wiesz, Eugen, moja świekra zapodziała ci Kajsik cołkę 10 złocioków. Miarkujesz? Mało rzec. A jak ci to festenie człowieka raduje? A o moim jednym inszym kamracie rozprawia jego ławeczka tak. Pies cię bajsnie, byk po bodzie, kokot u dzibie, liwok, gęsiny samiec usypnie, a mój hop ma być lepszejszy. Tuż tyż to jest prawie hopy. No ale ta samo baba, ale we gerichcie go dają zaś inakszy. Ta jakoś ich wajała. Panoczku sądco, mój hop, ten łochintol, nie powiedział do mnie bez sołki rok ani słoweczka. Bo miarkują łoni, panie sądco, padotyn istny. Joch Blank nie chciał ci ją sterować we jej godce. Eugen z pnioku.